Pathian thu thiangtho sim in ngaitha ngal mai dingin, Samuel pakhatna bung 3 châng 1-na thu leh châng 10 thu sim hitin, Pathian thu ngaitha hitiu. Tu'hin naupang Samuel chu Eli nuai ah Lalpa nasêm in a um a. Zia hun lai ah chun Lalpa'n mite kiang in thu a gen vang ma ma a, kilâkna mu le a um kha talo puai. Châng 10-na. Ziaphatchun Lalpa a hung a, zia tak ah chun a hung ding ta'n, tuma lam ah a hun ko gual khan, Samuel, Samuel, ti'n a hun ko kit a. Samuel in a dawnhu ngal a, a kiang in, Gen in, la suak hin ka la ngaithai, a ti. Thuthung Thak lam ah Thupuan, Thupuan bung 3 châng 20. Ngai ti, kotkhâk bul ah dingin ka kiu zing hi. Kuale ka aw hi kot ei la hon chu a kiang ah lut ing ka tin, a kiang ah jan an nêng ka tin, ama'n le kei kiang in nen a. Lalpa'n a thu thiangtho i simte ngaithatute â dingin mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna hung nei ka. Lalpa doi tak, hun pha hun doi um nang in la mite lei siampiak kit a. Tuni hun ah la nasepna ding kot honpiak ah ka um ziak un kipâk thu ka hung gen ahi. Tuni hun ah zia hun matna ah hin aw Lalpa, la mite kiang in thagau in la thu mang in hung kipuang kit inlang, ngaithatute lungthim sung in thagau in la thu malsawm in hing in tut dingin ka pauchap piak a. Tuni hun in zia tak mun ah la thu puandawna ah hin nang in kei mangcha gen nop la nei, hi nop la nei zosia nidang ah ei mang sektu khan, tu hun ah le lei mat dingin a thak tak in ka hung kikolsak ahi. Lalpa doi tak Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Kochuam sung kikhop theilona, sawt tak i kikhop theilona hun sawt tak ahi ta. Tunin online sermon ngaitha nuamte â ding ah ngaithâk theina ding lemchâng lawi upa lamte ding hung siampiak kit u. Zia mangcha hin Pathian thu tamlo cha ngaitua khawm dingin kisingsa hitin, i thupi dingin Pathian aw ti hi a thupi ding deu in ka hung tel a, i thupi ah i lut zaw lo tâk ahile le, i hethiam hitin. Samuel pakhatna ah i sim lat tâk kha Samuel naupan lai chanchin ahi. Israelte'n leng a nei ma ua, gamvai pawtu thiampu Eli a pan lai ah, thiampu Pathian nasepna tawh gamvai puakna kop ah hun, zia gual hun dinmun a lua lai tak uh ahi. Bible ah tu hun i tuak gual hi Pathian biak theilo hun, gam sung ah Pathian biakna kikhâk hun, Pathian ho haksat hun hi Bible ah hin le mu ding a la um zeu zeu a. Khenkhatte chu a khap a khap hun a um a. Khenkhatte chu ahile a gam mipi'n a zil lo ziak ah, thagau lam nun kiaksiat hun a um a. Tulai tak i dinmun uh hi ka ngaitua a, a gam in a khawvel puak in, a khawvel hoi nun in a zil lo chu ahi deu pen a. Thabangzat a hem, kochuam kikhopna, Pathian pawlna, pauchap khawmna, Pathian thu ngaitua khawm ah biakin ah kikhop theilona hi thabangzat a hem a chi ta. Zia sung ah hin khenkhat chu Bible sim nidang sâng ah ha pan zaw, fianrial pauchapna, Pathian pawlna tha tham chuam diak lo ah ha pan zaw ma le um ding ka gingcha. Ahinla a tam zaw nun hi va mu piak in va het piak lo le hen leh a gam hui nun dan hin, tulai khawvel tawh kimil to ah kalsuan, thagau lam ah nun nasa tak ah kiak niam khawlaw ding ahin ngaituana lian tak ka nei a. Ziaziak ah chun thagau lam nun kipâknate mi khenkhat khat, nu leh pa hita henla, khanglai hita henla, ka va holimpi ah khenkhat in, e, tulai chu ka chau khop mai, tulai chu ka nun a ke khop mai, tite haw bang ka va het zeu zeu ahileh, zia gual hun ah, Bible hun lai le zia gual hun haksa a tun hi a um zeu zeu a, zia kipat ah chun Pathian thu ngai, Pathian thu tulai tak ah i dinmun tawh ut tawh et kâl et tuak ah ngaitua khawm dingin zia Bible ka hung simnate hi ka lungthim in a um ta. Samuel pakhatna hun lai tuam vel ah hin thiampu nasêm in Elite sungkuan a um ua. Tichun zia hun lai tak hi gam mipi lengdoi ah a kiphin lai uh ahi. Tichun gam sung kha duâmna nasa tak, ahiloleh politics siat lai tak, kuama kitaksantuana umlo lai tak, mitin mani masial tak ah mani khantona ding, in leh lo pha dinna ding kawng ate, dinmun pha cha leh nau â ding ah kisiam guatna, cha leh naute dinmun phazaw langkai guatna, insung a nêk leh châk ah buting zaw kisial ua guatna, damsung khawsakna duâmna kawng ah nasa tak ah a kito den a kitaitêk lai tak uh hi in ka he. Zia tak ah hin thiampu insung, Eli insung hile zia chun a sukha. Pathian in a zil kai a, a chate nunchan kha thiampu umchan ding ah kilawm lo tak tak a umna ziakteu leh, ama nunchan ding le nasa tak ah Pathian doilo gual, Pathian mitmu ah phalo tak a um ziakin, a hil dingtute bang Pathian in jawlnei a sawl a. Bung 2 châng 29 ah hin, bung 2 châng 25na kipat ah hin, mi kua hem khat in midang khat chung ah thilbawl khial leu, mi kua hem khat bêk in Lalpa kiang ah a gitlonau chu ngaidam dot piak thei ding ahi. Himaleh mi in Lalpa chung ah thilbawl khial leu kua'n dot piak thei ta ding ahem, ti ahi sek a, a ti. Mi kua hem khat in thilbawl khial leh mi kua hem khat in Pathian kiang in dot piak in ti, mi kua hem khat in a ti zel a. A umzia chu, mi kua hem khat in thilbawl khial leh Pathian mi chun pauchap, a thilbawl khialna ziakin a pauchap piak thei a. Maleh Pathian mi hial hial in thilbawl khial taleh kua'n pauchap piak ding ahi tam, ti kha a hilna ahi. Tichun, sualna kibang, buaipi kibang, ngaitua kibang in a phalo lam in gam sung khan kal a suan hi tina ahi. Ziaziak ah chun zilgaina kha tuak a, a tawp in, bang ding ah ka thupiak dungzui ah ka mipi Israelte kithoina leh thillatte chu en la nalai a, Eli a vauna chu, la chate kivâkthauna ding chu keima sâng ah ngaikhawk zaw la hi em ka ti. Pathian nasepna mun, rawngbawlna mun ah, rawngbawlna chutpha a chut zing lai a leh a lungthim ah chu chate kivâkthauna ding, insung khawsakna ding khan rawngbawltu lungthim tiang a chut ta. Rawngbawltu ka hung genna ziak chu, rawngbawltu tiang zia gual ah chu um ta ahileh, vantâng chu bang gual in a um ta ding mun ti kha hi. Tichun bung 3na ka hung sim tak ah khan, zia hun lai ah chun Lalpa'n mite kiang in thu a gen vang ma ma a, kilâkna mu le a um kha talo pua hi a ti. Zia lai ah chun Lalpa'n mite kiang in thu a gen vang a. Kilâkna, Pathian nasep, thagau nasep kilâkna mukha le a um talo pua ka ti. Ka lungthim ah a let dan in, zia lai ah kha Pathian chu vang ahi pua, vang ti chu, aw, tulai ah vang ne, i vak ti sek haw gual e, i lawi leh paite tawh i vak kituak a, e, tulai leh vang ne, i kimu khat deu leh i ti. Zia lai ah chun Israelte chung in, Israel mipi bep le lo thiampute chung ah khan Pathian in thu, a kiang un thu a gen vang ma ma a, kilâkna mukha le a um talo ngai pua a ti. A umzia chu zia hi, Pathian kha a vang ahi pua, Pathian kha a kiang ua kilâk nuam lo ahi pua. Zia lai ah khan mite'n Pathian ngaisak man a um pua a. Ahiloleh, a thilbawl a, a sepna mun ua Pathian va pan theina a um pua. A holimna mun ua Pathian va pan theina a um pua. Pathian ngaisak a um pua a, a lungthim sungteu chu khawvel thil in a dim a. Nana Thupuan i sim tak ah khan, ngaite, kotkhâk bul ah dingin ka kiu hi. Kotkhâk a ti hi, zia i in chênna kot hi, zia lam pang sâng ma hi. Ngaite, la lungthim kotkhâk chu ka kiu hi, kuale ka aw he a, kot ei la hon chu a kiang ah lut ing ka tin, a kiang ah zan an neng ka tin, ama'n le kei kiang in neng a, a ti. Zia lai mite lungthim chu a lungsung un khawvel changkânna, khawvel nopsakna, insung khawsakna zat chuam chuam, sum leh pai etlânate, dinmun pha nei theina ding, chan theina dingin a lungthim uh chu a lungdim a. Ziaziak ah chun Pathian aw a he thei pua a, Pathian thugen chu a he thei pua a, lungsung chu khawvel in a dim tâk ziakin kilâkna mukha, Pathian aw he thei le a um pua a. Pathian in a kiang un thu gen nuam lo ahi pua, gen le le, Pathian aw ngaisak kha kuama um lo ziak un. Tichun zia hun lai ah chun Lalpa mite kiang in thu a gen vang ma ma ti kha, a thuchi dan hi in ka he. Ahinla, tuni hun ah ka gen nop pen tak chu, zia gual hun lai tak ah, zia gual hun haksa, zia gual hun thip, zia gual hun buai um kâl ah chun, naupang pakhat Samuel chu bung 2 châng 21na kha a en nuamte'n en leu chun, naupang Samuel chu Lalpa ma'n a hung khanglian tai, a ti. Zia tuni hun ah i lungthim in um leh ka nuam a, mite sualna lampi haw ah, changkânna leh lopina lampi khantona haw ah mite a lungthim sung uh khawvel ah a dim lai ah, Lalpa ma-âng ah khanglian thei Samuel hi a lopi khop mai in ka he. Tunin unau doi tak ngaithatu, la khanletna bang a hem? Ahiloleh tulai tak ah nang hun dontu, tulai tak ah nang hung chawm, nang Mizote'n nang ong tleitu a ti. Naupang chu a don a, naupang hi chu mi'n a don a, a don thiam tak in a dot leh a bi het het a, don thiam lo in a dot ahileh a kiphin, a kiphin a. Zia gual ah chu tulai tak ah bi tak ah nuam tak ah umsaktu nang dontu kha kua hem ti. Naupang Samuel chu Lalpa ma'n a hung khanglian a, a ti. Zia naupang Samuel hi etton tâk khop mai a, a nu'n Pathian kiang in a don a, zia naupang hi a nei theina dingin. Tichun zia Samuel nu Hana pauchapna chu Pathian in a dawn piak a, Lalpa cha ei pia ti. Zia naupang chu Pathian in, a thildot chu Pathian in a piak phat in, a petu Pathian kiang in a nu chun zia naupang chu a va lândok kit a. Lalpa kiang in ka lân ahi, a dam sung sia Lalpa mat dingin ka pedok ta ahi, a ti ta. Zia tak ah chun Lalpa â dingin a nusia ta a ti. Lalpa â dingin a chapa a nusia. Lalpa nasêm dingin temple ah Eli, Pathian nasêmtu thiampu leh a chapate pani Hophni leh Phinehas tawh Samuel chu um khawm ta. Mun khat ah um khawm chiat chiat chu, a um khawmpi Eli chate khan sualna lampi a haw. Lalpa mitmu ah kidak buak ding cheng a bawl u. Maleh Samuel chu Lalpa ma-âng in a khanglen a, Lalpa chu, Lalpa doi gual, Lalpa doilo gual bawlkhâk ding lau in, Lalpa doi gual bep a bawl sek hi ding ahi. Tichun zia gual ah mite a lian ah kipat a neu pen chan sualna lampi haw a tai hut hut lai uh, Lalpa ma-âng khanglen chu Pathian in zia naupang chu a hung ho ta. Zia naupang chu a hung ho in, a hung ho ta. A kiang in zia thu hi ka lungthim in ka ngaitua ahileh, puakna um ka sa, a kiang in thiampu Eli a um a, zan ahi a hona hi. Kiang in thiampu dang nasêmtu a chate, Samuel sâng ah Pathian mi mitmu a sâng zaw Pathian nasepna ah Hophni leh Phinehas chu a kiang in a um bawk a. Temple sung a um khawm chiat chiat chu, naupang Samuel chu Eli chia pen in Pathian in a va ho ta. Samuel, Samuel, ti'n a va ho a. Samuel chu a va ko ta. Pathian kona chu, kona aw chu Samuel in a he ngal vat mai a. Zia lai ah khan Elite kha a ho lo hi din ka gingcha pua. Maleh Eli khan Pathian aw kha ngaisak talo hi din ka gingcha. Ziaphat ah chun Pathian in naupang Samuel chu a ho zaw ta. A va ho a, a lungthim natnate, gam sung ah thil tung hung tung dingte chu Eli kha, Eli insung ah thil tung dingte kha Samuel chu a va hetsak ta. Tulai hun ah hinle Pathian hi a ngai ngai ahi zing ahi. Ei hepina hi a ngai zing a, Thagau Thiangtho nasep le a ngai, a hâtna chu a ngai zing a. Maleh bang a ti i gam kochuam thagau lam nun ngui, bang a ti lunggil ah kipâkna nei talo, bang a ti khawtâng ah, ahiloleh kochuam ah, kochuam vai chuam chuam ah bang a ti zia gual ei um ta, a um zia chu, Pathian hi ngaisak lo ziak ua. Ahileh zia gual ahi zing lai ah, mite a nopna lam lam ua tai lai ua, a nop nop a bawl lai ua, Pathian ma-âng ah khanglen ding ah, khawvel thil sâng ah Pathian thu ngaina zawtute kiang ahi Pathian tu chan hi a kipuang zing a. Pathian hin thil hi a dutui lo khop mai a, a matchâk ding leh a kipuanna ding ahi. Ama nai taphot kiang ah hin a kipuang mai a. Pathian in nai, Pathian in a hung nai la nop a kiang ah, la kiang ah thu gen la nuam a, Thagau Thiangtho pawlna chan la nop ahileh Pathian ngaisak ding ah la kisingsak thak doi um ka sa. Kikhopna um a, temple kithoina um a, Pathian biakna chu bangkim bawl leu le, pawlawng in bawl leu le, lunggil tak ah kithawi kuama um lo ziak un, lunggil tak ah Pathian pawl zia a âng a seilian, a âng a khanglian thei Samuel chu Pathian in a hung ho ta. Zia hi, ei nai taphot, ama nai taphot, ama nai a um taphot mang ziangtu Pathian ahi ziakin, tu'in ei un le Pathian hin nai thak kit in, naupang Samuel hi etton in nei leu hen ti kha ka lungthim in a lian a. Tichun, Daniel lam hi et ahileh, tulai khawvel chi dan tawh kituakna lian tak nei in ka he. Daniel ah hin tangval ginum, Juda tangval ginum Sadrak, Mesak leh Abednego te hi Nebukadnezzar gam sung in a vaihawmna sung in, Pathian hing ho lona gam sung in, Pathian hing helote gam in, a va um u. Tichun, Pathian hing ho, amau Pathian ho ding ah, zia pathum, zia mi pathumte, Dura phaizang milim lianpi ho ding ah, be ding ah, naw ah a um lai u. A Pathian uh chu a taisan nuam pua a, a Pathian uh â ding ah ginum ah lungthim det tak pu in ginum ah um dingin lungthim det tak a pu a. Zia Pathian uh biakna ding ni a hung tun ah khan, Dura phaizawl milim chu chibai a bûk nuam ta pua. A tawp in a chawmkim lam in gen le hen, meipi sung in a sep lut ta. Thugentu pakhat in a genna ah ka lungthim khoi deu mai chu meipi sung ah a sep lut uh chanchin hi. Ka lungthim khoi deu mai chu Daniel bung 3 to hin a kizik a, meipi sung in a sep lut uh, zia mite chung ah chun mei in bangma thilhitheina a nei pua. A luchang ua samzang le a kâng kim pua'n, a puan ah chual uh le bangma a ti pua, meigim le a nam pua, ti a mu chiat ta ti kha. Sadrak, Mesak leh Abednegote kha meipi sung ah meigim nam lo in a hung pawt u. Khawvel ah i um a, gingtu leh ginglotu i um khawm a, Khristian gam in ei bang bang chu Khristian gam in i um a, khawvel in i um a. Maleh khawvel a um, khawvel gim nam lo hi a poimaw khop mai. Khristian in a rongbawltu dinmun poimaw le tu, Pathian hona kung ah le hat tak kha khawvel gim hi a kihat nam khop mai. Amau chu meigim le nam lo. Ei chu khawvel gim kinam hum hum mai. A sam uh le a kâng kim pua, a puan uh le a kâng pua ti. Mi pakhat genna, ka lungthim um ta chu ama le gen dan chu, la sam bawl dante kha maw, tulai khangthakte haw bang chu Khristian khanglai pawl puitu poimaw tak tak, ahiloleh la pawl poimaw, la pawl choir member poimaw tak tak, ahiloleh kochuam sung ah rawngbawlna poimaw tak tak neite haw, kichei dante haw i vak et leh, aw, khawvel mite tawh hetkhen thei ding mawng mawng hilo. Sam siam dan ah khan, sam siam dante, puan a âk nop dan zawngte kha khawvel gim hi a nam khop mai. Tulai vang vang chu, PUBG tite, ahiloleh numei lam ah, bang ahe, TikTok a tiu tuma hung ban ta zaw bang hi. Biakin sung ah Pathian chawihoi ding ah lam ding ah khut ziang a sat le beng ngamlote kha, TikTok ah kichawm, TikTok ngam hi a kitam khop mai. Ahiloleh khanglai puitu, zan khawvak ah PUBG kâp kiti chu khawvel gim la nam le. Biakin ah thagau mi dan thu bang gual in gen hen leh, la puan a dan ah khan le khawvel gim la nam hi ti hi min heu. Sadrak, Mesak leh Abednego chu meipi sung ah meigim nam lo hi. Nang leh kei tuni hi khawvel ah khawvel gim nam lo ding ah i um a ngai a. Zia gual mite chu Lalpa'n thu a kiang un a gen nuam a. Zia gual mite kiang ah chun Lalpa kipuan a nuam a. Lalpa'n zia gual mite chu tha tham lo ahi. Khawvel gim nam rum rum ah, khawvel mite umdan sâng leh khawk zaw khop ah kichei dan leh, ahiloleh pau dan, office dawr dan, zat chuam chuam um zing ngal a, thagau thu gen leh chun le kuama'n taksang pua'n ti. Pathian min hi susetu bep hi thei hi ti hi. Ziaziak ah chun, zia gual hun lai haksa i mu tuak sâng ah haksa zaw hi Bible ah tuaktu le a um. Maleh mi chu meipi sung ah meigim nam lo. A sam ziang uh le kâng puai ti chu. Khawvel in nang a hung kâng nasa le, a puan nâk ziang uh le, a puan ziang uh le kâng puai ti. Aw, la puante kha maw, khawvel thil a la nêk gûk a la chawk hilo maw, ti hawte kha le kit nga. Ziaziak chun tu hun hi chetna hun ahi. Khawvel ah Pathian biak theilona, kikhop theilona hun bang le i vak nei a. Zia hunte hi kua hem gingtu chu? Pathian thu heilo kua hem a zui tak takte chu ti hi Lalpa'n ei fiah nuam hi in ka he. Ziaziak ah chun Lalpa lungthim natna, tulai tak hun a kipuan theina ding ah le gingtute i um lo hi a khawk tak zet a. Zia gual hun ah khenkhatte chu khawvel in i um vek a, tulai hi ka kipâkna chu Bible sim suak, khanglai ni nga sung a hung sim suak ti haw bang kam. Khenkhat in a hung dem u. A demte khan maw, bung kâl khat in i tak, ni khat in le sim tei tei pua ven. Ni nga sung thil dang bawl lo a Bible sim kiti chu kei pâkcha him him ka chu. Zia malak sâng ah tulai i nau chu nasep ding tum tal la um lo. I phone uh hi a gim hi, ahi tawp mai. I kichu a, i kichut pum in mêk uh, i khop phat un i kizam pum in i mêk uh. Maw, Bible khoi lam Bible, i lungthim un khawvel hi i khum dim ta. Thagau Thiangtho i lungthim kotkhâk uh a kiu a, i lungthim sung ua chun khawvel hi a dim kei in a um a. Maleh i kam ua chun Pathian thu hi i gen ngam uh. Ahiloleh, kochuam rawngbawlna bang ah chu, a hangsan pen pen ki ngam nalai. Ziaziak ah chun ki et thâk a poimaw a. Lalpa'n tuni ka gen nop pen chu, Samuel gual ah umte, mite zia gual khawvel a tai hup hup lai a Lalpa ma-âng ah khanglian dingin tulai tak hun hin, kua hem mi tak chu, kua hem Lalpa ding ah kikoi chuam ngam, kua hem Lalpa ding ah khawvel mitmu ah chuam tak a um ngam ti hi Lalpa'n zia chu a etsuite ahi ziakin, tuni hun ah hin zia thu tawmcha kigen ma hin Lalpa, la lungthim kotkhâk kiu in, ngaituana lungthim, khawvel lungthim a dim ta kha, a sung ah ama chêng nuam in, siam thak a nuam hi ti hi, ngaithatute lungsiat tak in Pathian aw ngaichâng thak kit dingin kisingsa dingin Pathian min ka hun chial a, Lalpa'n a thu malsawm ta hen la.